بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E ladernie fwa, nou ti pran enn nouvo sapit, se konsernan touzour manier islamik, se adab ma'al Quran. Se bann manier, bann etiket, bann regleman vizavi le Quran. Enn krwayan, se kouma li bizin konport limem, kouma li bizin azir e ki bann respe li bizin ena anver le Quran. Donk, nou ti fer kelke verse Quran kom introdiksion. E answit, nou ti mansionn kelke bann hadith. E zordi, inshallah, se nou pou mansionn sertin bann adab e osi regleman. Donk, premie, seki mo pou demann zot, se ki nou pa fer live, se zis pou kapav, se ena interaksion ant mwa ek zot. Se mo isi, mo aprann avek zot. Li pa selman ki se mwa ki selman ansegne ouswa selman ki pe donn le mesaz. Me li inportan ki li enn two-way. La nou pli profite. Donk, premie regleman ki nou pou aprann, se ki enn mizilman, li bizin fer zefor pou li et sinser e li koriz so lintansion kan li pe aprann e resit Quran. E Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir se, selwi ki resit Quran, se li bizin ena, li rekomande e li finn gagn osi lord ki li sinser dan so resitasion. Ki li pa fer okenn lintansion pou gagn lezot benefis kan li pe lir Quran. Parski li bien grav. Si vreman enn personn, kan li pe lir Quran, li konsian, se kan li pe lir Quran, se li pe atann ki dimoun praise li, pou dimoun fer so eloz, alor kone ki ena enn pinision ki pe atann li. E sa, li fer nou konn hadith ki nou tou konn sa, e hadith raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, konsernan trwa kategori dimoun ki pou et zize an premie. La, mo ti anvi ekout bann frer. Ki trwa kategori dimoun ki pou et zize an premie? Enn hadith ki nou kone sa, li konsern sirtou lintansion. Nou tande dan bann kozri, dan bann khoutba, ki trwa kategori dimoun ki pou et apele an premie e pou fer zizman avek zot. Eseye. Enn alim. Alhamdulillah. Li bon. Deziem. Enn sakhi. Mo pa tann ou bien. Depanse. Enn muhsin. Enn dimoun ki kontan, zenere. Enn dimoun zenere. Bien bon. Trwaziem. Enn martir. Enn martir. Donk sa, se hadith la, li fer referans a sa. Se kot Leprofet dir, se sertennman, par bann premie dimoun ki pou et zize le zour de Qiyama, se premie enn martir. E pou apel li, pou demann li, ki to finn fer avek to lavi, li pou dir, se mwa, mo finn lager dan to semin, ziska mo rouh finn sorti, mo finn et tie, mo finn shahid, pou dir li, to pe koz manti. To pe koz manti. To'nn lager, wi, pou dimoun dir to enn dimoun brav. E dimoun finn dir, e to'nn kontan avek sa. E par sa ki pou arive, pou donn lord, pou trenn li lor so figir e zet dan dife lanfer. Kifer? So lintansion pa ti bon. Sa se enn. Deziem, se enn alim. Enn dimoun ki'nn aprann. Allah parey pou apel li, ki to finn fer? Mwa, mo finn depans mo letan, mo finn aprann. Mo'nn aprann, mo'nn partaz konesans. E Allah pou dir, be to'nn koz manti. To'nn aprann, wi, me to pa finn aprann akoz mwa. To finn aprann pou dimoun dir to enn alim, to enn gran savan, e dimoun finn dir, e to'nn kontan de sa. E answit pou donn lord, trenn lor so figir, zet dan dife lanfer. Lintansion pa ti bon. Ti aprann pou gagn grander dimoun, pou dimoun dir li enn savan, enn gran alim. E trwaziem, se enn muhsin, enn dimoun ki zenere. Ki to finn fer, twa? Mo finn pran mo larzan, mo finn donn dan ou semin, mwa. Fi sabilillah, mo'nn aranz kat, sink masjid. Mo finn fer boukou khayrat, boukou dibien. Allah dir non, to'nn koz manti la. To'nn fer, wi, me to finn fer akoz mwa. Parey, pou donn lord, zet, trenn lor figir, zet dan dife lanfer. Alor sa, bann frer, pe montre nou, se touletan, avan fer enn aksion, chek nou lintansion. Verifie li. Nou vinn lamaz la, ki fer, hein? Pou le plezir d'Allah, avek lintansion pou gagn rekonpans avek Allah, ouswa ena ki bi segonder, li pa bon. Korize. Alor, kone ki, kan nou pe fer enn kiksoz, kapav enn bon aksion, enn martir, sa, li pa enn ti aksion, sa. Parmi bann plizier pli gran aksion, se enn dimoun finn tie dan le semin d'Allah, li finn donn so lavi dan le semin d'Allah, enn gran aksion, sa. E pou sa, li pe et pini, ki fer? Akoz so lintansion pa ti bon. Alor, nou osi parey, bann namaz ki nou pe fer, bann ibadat ki nou pe fer, verifie lintansion. Sadaqa ki ou fer, ninport ki bon aksion ki ou fer, chek lintansion la. Atansion, ena enn motif segonder deryer sa. Ena enn lot kiksoz ki pou deryer ou pe vize. La, li pa bon la, la. La, la, ou pou et zize dapre sa. Donk, fer toultan, se bann savan fer kone ki ena de kondision pou enn aksion li et aksepte opre d'Allah. Ena de kondision, la ou namaz, pou li et aksepte opre d'Allah, ena de kondision. Premie, se ena al-ikhlas. Ou bizin fer li for the sake of Allah. Si sa namaz la ou finn fer li akoz entel finn dir ou fer, ouswa akoz entel, li et rezete, li pa aksepte. E deziem, pou salat et aksepte, pou ibadat et aksepte, deziem kondision, deziem kondision, bann frer, nou finn dir sinserite, ikhlas. Nou tradwir li ikhlas par sinserite. Deziem, parey kouma le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer, nou apel sa al-mutaba'a. Al-mutaba'a, se following the way of the Prophet. Fer li parey kouma le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Nou pa gagn drwa fer Isha trwa rakat. Nou pa gagn drwa fer Isha sink rakat. Parski le profet pa ansegn koumsa. Alor, se tre inportan. Dan ninport ki ibada ki ou fer, vey sa de kiksoz la. Enn, vreman ena ikhlas ladan, mo fer li akoz Allah. E deziem, sa ibada la, mo fer li parey kouma profet finn ansegne, finn dir fer, la li korek. Ouswa li et rezete. E ou pou et pini pou sa ankor. Si li pa enn mutaba'a, li vinn bid'a. Si li pa vinn fason fer di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou fer enn lot fason, li vinn bid'a. Nou azout kiksoz ladan. Nou finn fer li ot fason di fer ki le profet finn fer. Alor, pran sa an konsiderasion. Premie, se al-ikhlas, e deziem, al-mutaba'a. Deziem, se konsernan Koran. Kan nou lir Koran, se met so bann lansegnman an pratik. Met so bann lansegnman an pratik, mem li tigit. E sa, li et mansione dan enn hadith kot le profet finn trouv dan so rev. E rev enn profet, se revelasion, se wahi. Kot li mansione, se de personn, de anz finn pran li, finn ale, finn ariv enn moman kot li trouv ena enn dimoun pe deboute e enn pe alonze. Seki pe deboute la, ena enn ros dan so lame. Li pe avoy sa lor lot la la, seki pe alonze la, so latet, li kraz li. Li pran sa ros la, li pe kraz so latet. E kan ros la roule ale, latet inn revinn ron ankor parey. Li rekraze. Ros reroule ale. Lerla le profet demande, be, sa ki'nn arive, an? Lerla bann la dir li, konsernan sa dimoun ki so latet konstaman pe et kase la la, se enn personn ki Allah finn ansegn li le Koran, koumsi li finn aprann le Koran. E ki arive, li finn dormi lanwit. Li pa finn met seki li finn aprann an pratik. Konesans ki ena dan Koran, li kone li. Li'nn dormi lor la. Li pa finn met an pratik. E pou sa, se pe kraz so latet avek ros. E bann anz la fer li kone, sa pou fer avek li ziska zour Qiyama. Alor sa, enn de bann, nou mansione ladan, se konsernan enn de bann pinision ki gagne dan lavi barzak. Ki gagne dan lavi barzak anba later. Enn dimoun ki konn Koran, li'nn aprann Koran, li pa met so lansegnman an pratik. Koumsa mem so pinision pou fini koumanse dan lavi barzak. kot pou kraz so latet avek enn ros. Pou ale kontign, pou kontign gagn pinision dan lavi barzakh, ziska ariv zour Qiyama. Lerla Allah deside fer zizman avek li. La pou ena zizman avek li. Pou kontign twa, ouswa pou aret, ouswa lanfer, enn moman. Ouswa pou kontign kraz so latet. Alor, sa montre nou ki li grav, se kan enn dimoun, li kone dan Koran ki dir. Li konn bien li pa gagn drwa fer sa dapre Koran. Li'nn aprann li, me selman li pa met sa lansegnman la an pratik, ala so gravite. Alor nou pran boukou prekosion, se kiksoz ki nou kone, pa dekwa pa kone. Pa dir pa'nn dir, pa dir pa kone. Ou kone bien, donk, par exanp, mo pran lexanp ribat. Zordi, ena boukou dimoun pran plezir koz enn dimoun deryer so ledo. Bel plezir sa. Ena kontan vinn ekoute tou li, met zorey ekoute. Tou parey sa. Alor, pran boukou prekosion. Koran inn dir konsernan sa. Koumsi ou pe manz ou frer so laser e li finn mor. Divan li, ou pa kapav koze ou. Ou atann li ale. E kan ou fer sa, koumadir, kan li ale la, koumadir, li'nn mor li, ou pe manz so laser. Koumadir enn kanibal. Ou kanibal ou? Ou pa kanibal ou? Kifer ou pe manz so laser dan so labsans? E koumsi li'nn mor, ou pe manz so laser. Dir divan li mem, li ankor vivan la, dir li divan li. Kifer ou atann li ale, deryer so ledo ou dir li? Alor, Lislam montre nou sa, Koran montre nou sa. Ena boukou kiksoz nou kone koumsa, me selman pa met an pratik. Pa bizin al lwin, pa al konpran sa, mo frer. Alor, touzour seki pe koze, li pa pli meyer ki bann ki pe ekoute. Nou tou fer erer. Alor, nou tou, enn rapel, seki nou pe aprann. Alor, pran prekosion. Get bien ki ou koze. Get bien ki ou fer. Sa se deziem. Trwaziem, se konstaman nou bizin resit e etidie Koran. Sa se bann lalwa sa. Pa mwa ki dir sa la. Ena tou dan Koran, Sunna la. Mo pe zis raport bann kiksoz ki nou finn aprann, ki dan liv ena. Se konstaman ou bizin resit Koran, pa enn fwa letan. Pa dan vandredi swar Kahf, sem tou, non. Toulezour bizin ena lektir Koran. E toulezour bizin ena letid Koran. Trwa verse par zour omwin. Trwa verse par zour. Si ou pa fer li, pran ou responsabilite. Pran ou responsabilite. Si trwa verse par zour ou pa pe fer li, pran ou responsabilite. Alor, ki arive? Hadith Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, lexanp, إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعلقة، إن عاهد عليها أمسكها، وإن أطلقها ذهبت. Le profet donn enn lexanp, se kwa enn konpagnon di Koran, enn sahibul Koran, enn dimoun ki vreman so konpagn se Koran, toultan li avek Koran li. Se koumsi li enn propriyeter de enn samo ki'nn atase. Enn dimoun ki konn Koran, enn dimoun ki toultan li avek Koran, se li kouma lexanp de enn propriyeter de enn samo ki finn atase. Si sa owner la, sa propriyeter de samo la, li vizilan lor samo la, li pou ena enn kontrol lor li, li pa pou les li detase. Me le moman ki sa samo la finn detase, finn large, ou pa pou gagn li zame. Alor, enn samo, li, bann savan explike, enn samo dan so kalite, li pa kontan atase. Ou pa kapav atas enn samo. Koumsa mem enn samo, pou fer so enn nahr. Samo, nou pa fer zaba. Nou fer enn nahr, nou pers so lagorz. Ou kapav met lakord avek li? Pa kapav met lakord avek li, sa. Si nou resi blok li, korek, alhamdulillah. Me pou al met lakord avek li, si ou deziem blok li atase, korek. Me zame li pou les ou met lakord avek li. Akoz sa mem bann la, se zot fer nahr, zot pik li de bout. De bout kot so lagorz pike, nek sa, li tonbe. Me montre isi, se konsernan enn dimoun si vizilan lor Koran, li pou prezerv li. Me si les Koran ale, ki arive, ou pa pou gagn li. Li parey kouma enn samo, le profet dan lot hadith, li dir, maintenir le Koran par reviz li, par lir li frekaman. E li dir, par selwi ki mo lavi dan so lame, sa Koran la pou esape avek zot. plis ki enn samo ki li finn et, nou dir, sove de plas kot finn atase. Kan enn samo finn detase, finn large dan plas kot li ete, ou pa pou kapav gagn li. Enn sel ale. Koumsa mem, si Koran ou prezerv li, ou protez li, li pou korek. Me le moman ou kit li, li koumadir enn samo inn ale dan. Ou pa pou gagn li. Koran ale. Alor, ki ou bizin fer toultan? Se revize. Lir Koran toulezour. Le moman ki ou kit li, li ale. Parey kouma enn samo ale. Ou pa pou gagn sa. Parski samo la kone li, ou pa atase ankor. Enn sel ale. Alor, Koran si parey, si ou pa reviz li konstaman, ou pa etidie li, tchap, li ale. Nou demann avek Allah Azza wa Jal ki nou fer trwa tigit, tigit, me fer enn fason, bann frer, ki toulezour, toulezour, se lamwatie paz Koran ou lir. Enn paz, ouswa enn roukou. Ou kone enn ti asterik, pa enn ti asterik, dan Koran ena sa. Enn ti roukou, enn ti hizb, enn ti parti. Ou lir enn paz par zour. Met li par la, Ramadan pe koste la, akoz sa mo swazi asize la. Ramadan pe koste. Fini gagn labitid la ou, enn paz par zour. Lala, trwa verse, ou pran Koran angle, franse. Seki ou kontan. Gete ki Allah pe dir. Si ou pa kone, vinn demann bann dimoun ki ena konesans. Bann la pa pou refiz ou, par permision Allah. Me selman li pou kler li. Ler ou lir Koran, ou trouv li so tradiksion, li pou kler, alhamdulillah. E anba dan so footnote, ou trouv explikasion la. Explikasion la, ou trouv dan hadis. Li bien fasil. Me si enn mizilman, toulezour, li trap enn trwa verse par zour, Allahu Akbar. Li vinn enn mizilman klervwayan. Li kone kot pou ale. E mo, toultan mo dir bann zelev, enn personn ki konn din, enn dimoun ki aprann din, se enn personn intelizan. Personn pa pou kapav anbet ou. Si zordi nou pe dir dimoun intelizan, bann dimoun ki trouv ros kom Bondie, inn trouv feray, inn trouv zanimo, me nou apel sa intelizan? Mo pa kone ki apel intelizan, mwa. Lapersonn ki intelizan, ki vreman finn rekonet ki ena enn sel ilah. Li lao, li. Li pa partou, li. Li pa dan form zanimo, ouswa dan form beton. Non, pa sa, sa. Enn vre intelizan, se sa, se Lislam. Enn dimoun ki vreman ena din, sa se intelizan. Nou demann donk Allah Azza wa Jalla ki li fer nou konpran sa kelke parol la, e ki nou met an pratik, nou fer enn zefor, nou koumans aprann, nou koumans etidie. E meyer liv ki ena lor later, se Al-Quran, e ou pa perdi sa. Zame ou perdi. Okontrer, ou vinn enn mizilman ki pli intelizan e osi pli klervwayan. Nou demann donk Allah ki Allah ed nou dan sa sitiasion la e ki li ouver nou semin. Amin. Jazakumullah khair. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.